Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, halo fan Atta Aurel. Masih bersama dengan Mimin ya, selalu mengupdate informasi terbaru tentang AHA dan juga Tofu. Kali ini ada kabar terbaru dari Atta Aurel. Ini keseruan Bang Atta sama Aurel ketika di dalam karantina ya. Nah, ini salah satunya, kita cek dulu ya video yang sangat gemes nih. Ini punggungnya dulu ya guys, kasih lihat ya. Saya pengen banyak, pengen lihat kamu, kenapa sih nggak boleh? Jelas ya, di sini Aurel Hermansyah lagi ngisengin Bang Atta Halilintar, katanya mau lihat mukanya full, tapi Bang Atta nggak mau ya. Gampang Bang, entar disengin gantian ya Bang. Saya pengen banyak, pengen lihat kamu, kenapa sih nggak boleh? Ini yang ngisengin aku, masih video aku ya. Ini punggungnya dulu ya guys, kasih lihat ya. Saya pengen banyak, pengen lihat kamu. Nah itu ya, si nyebelin Atta Halilintar. Nah itu. Nah selain itu juga ada percakapan antara Bang Atta dan juga Aurel yang sangat nih. Katanya Bang Atta Halilintar, ini istriku ngorok aja merdu kayak Beyonce nih katanya nih ya. Lop you, jangan marah ya Mama Nur nih, katanya Bang Atta nih. Kemudian ada juga Aurel Hermansyah membalas, parah banget itu editan deh kayaknya ya. Nah nih ya. Kemudian juga ada Ahama Indonesia, Aurel Hermansyah, yuk bisa yuk Kak, mumpung nggak bisa diusir dari kamar ya. Udah dicubit katanya Bang Torik nih ya, katanya cubit apa itu, biasanya langsung dihantam. Aduh ini mesra banget ya. Gumus percakapan dari Bang Atta dan juga Aurel Hermansyah. Ternyata Aurel Hermansyah katanya kalau tidur lagi ngorok tapi merdu ya. Aduh ini pokoknya pasangan romantis paling sedunia ya. Oke, itu informasi yang Mimin sampaikan untuk sore ini. Terima kasih, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.